Nyato ang solemnidad kan Santissima Trinidad. Sa pagselebrar niyato kan solemnidad kan Santissima Trinidad, ipahayag niyato nin may kaugmahan an satong pagtupod sa sarong Diyos na may tulong persona. Urog niyatong masasabutan ang katotoohan, manunungod sa Santissima Trinidad, kung sa tuyang paghuhorop-horopan ang mga gawi nin pagkamuot kan Diyos Ama, bilang sa tuyang kaglalang, kan aki bilang sa tuyang paratubos, asin kan Espiritu Santo, na iyo ang nagpapabanal sa to, tanganing makalaog man kita sa kahadean kan Diyos. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po ang sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, singkan aki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang, pagkatapos na pinagselebrar niya to, ang Pentecostes, kan nakaaging Domingo, ngunya na Domingo sa tuyang pinagseselebrar ang kapistahan
dakulang kapistahan kan Santisima Trinidad. Nakunsain gabos po kita sa birtud kang bunyag, binunyagan sa ngaran kan Ama asing kan Aki asing kan Espiritu Santo. Pinaglaog po kita sa buhay kan Santisima Trinidad. Kaya ang pagtubod pong ini na liwat nagpapaginomdom sa tuya na ang Diyos sa tuyang tinutubod kumpesto kan sarong komunidad na nagkakasararo, nagkamiminiruutan, asin nagpapa tinarabang-tabangan. Yan ang ladawan kang komunidad na buot niya itong imukna sa satuyang tahaw bilang eerokan kan Santisima Trinidad. Matugang ako antaan sa itong makasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo mao mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Kulikan dakulambong kamurawayan, kagurangan na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking buktong Jesucristo, kagurangan na Diyos, kodero kan Diyos, Aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kuan sa mong pakimaera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahirati kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog kalangka. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo,
sa kamurawayan ka, Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos Ama, na sa pagsubol kan tataramon ning katotohan, asin espiritu ning kabanalan sa kinaban, ibinareta mo sa katauhan, ang makangalas mong misteryo. Itugot mo na sa pagpahayag kan tunay na pagtubod, mamidbidan ang kamurawayan kan danay na Trinidad, asin sambahon ang pagkasaro sa kapangyarihan ning kadakulaan, uli Jesukristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Nagpamidbid ang Diyos ki Moises bilang sarong Diyos na maherakon, maluya sa pag-anggot, asin mayaman sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Kaya nagtabas ninduwang tablang gapo, na araw kan mga enot, asin nag-amay pagkaaga. Nagtukad si Moises sa bukid Sinai, susog sa itinugon sa iya kan kagurangnan. Kapot si duwang tablang gapo. Naghilig ang kagurangnan sa panganuron, asin nakipagtindog sa iya duman. Irinukyaw ang ngaran kan kagurangnan. Nag-agi ang kagurangnan sa atubangan niya, asin nagrukyaw. Kagurangnan, kagurangnan, Diyos na maherakon asin maugay, halaba ang pasensya, asin mayaman sa kabuutan sa katotoohan. Hidali si Moises na nagluhod sa daga, asin naglaob. Dangan nagsabi, kung nakakua akong biyaya sa mga mata mo, kagurangnan, maglakaw ang kagurangnan sa tahaw niya mo. Banwaan mananggad ini, natuog ang luong. Alagad, patawada ang samong mga sala, saka ang samong mga kasalan. Asin, sa diriha kami. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Pag umawon ang kagurangnan, pag umawon ka, kagurangnan Diyos, kan samong mga magurang. Maninigong umawon, asin pamurawayon sagkod paman. Pag umawon ang mamuraway, saka banal mong ngaran. Maninigong umawon, asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Pag umawon ka sa mamuraway na banal mong templo, maninigong umawon, asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Pag umawon ka sa trono kan sa imong kahadean, maninigong umawon, asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Pag umawon ka sa trono kan sa imong kahadean, maninigong umawon, asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Pag umawon ka, pararurop kan kakantilan,
na nagtutukaw sa mga kerubim. Maninigong umawon asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Pag-umawon ka sa karigonan nin langit, maninigong umawon asin pamurawayon sagkod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Ang Diyos nin pagkamuot, asin katuninongan, yaon sa to bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa katapusan, mga tugang, mag-ugma kamo, magpakalubos karahay, magpasinadul-sadulan, magkasararo sa sentimento, mabuhay sa katuninungan, asin ang Diyos kan pagkamuot sa kakatuninungan mapapa sa indo. Magpakurukumustahan kamo sa banal na hadok. Kinukumusta kamo kan gabos na banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tasiring namutan kan Dios an kinaaban. An bugtong na aki itinao, tangani ang gabos na nagtutubod sa iya, day mawara kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Taday sinugo kan Dios an aki sa kinaaban, tanganing hukuman an kinaaban, kundi tanganing makaligtas an kinaaban huli sa iya. Ang nagtutubod sa iya, dai hinuhukuman. Alagad, ang dai nagtutubod, hinuhukuman na. Huli kan dai pagtubod, sa ngaran, kan bugtong na aki kan Dios. Ang marhay na bareta kan satong kagurangnan.
Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos para sa paghinaniyog kan homilya. Diyos maray na aga po kaninyo ngamin. Kumusta po kamo? Magayon po na kinukumusta. Okay pa ba? Siguro naging popular ang tataramo na di man lang ako kinumusta. Ngunyan po, kinukumusta ko kamo. Tabaka mag-inanakit na day kinukumusta kan kuraparo ko kanyang mga parishioners. Baka haloy na kamo pong nag-iisip, di man basang ako kinumusta kung okay pa man ako. Oh. Ang pagkukumusta po, ekspresyon kang pakikipagrelasyon niya to sa satuyang kapwa. Sisa usually ang kinukumusta ta, mga kaiginta, mga iginta, mga barkada, kinukumusta ta to show our concern sa lambang sarok. Ibig sabihin, igo kitang na-establish na relationship sa mga tao. Kung ang sarong lola o lolo, di man basang na kumusta kan sa iyang apo o kang sa iyang igin, talagang mag-iinanakit, di man basang narumruman kang Mother's Day o kaya narumruman kang birthday, naghihidaw. Garo pagmati nila, naputol na ang relationship. Pero don't worry po, ang mahal na Diyos, na iyo ang kaglalang kang gabos, day po nagpupundo na mauot na makipagrelasyon sa satuya. Kaya po ang aldaw na ini, iyo po ang dakulang kapistahan kan Santissima Trinidad. Pinagpapasabot sa satuya na uldo ang Diyos sa satuyang tinutubod, saro, alagad igwang tulong persona, ang Ama, Aki, Espiritu Santo. Ang Diyos na tinutubod niya to sarong komunidad na may relasyon sa lambang saro. Na ang relasyon na iyan, ang nangingibabaw iyo ang pagkamuot. Namot ang Ama sa Aki, ang Aki namot sa Ama, asin ang bunga kan pagkamot na iyan iyo ang Espiritu Santo na padagos na pinaghihiras sa satuya. Kaya nga ni kang kita binunyagan, sabi kan, we are integrated into the life of the Holy Trinity, where that love, iyang pagkamot na iyan, ang nangingibabaw. Kaya dahil po kita mangalas ng Ebanghelyo ngunyan, iyo ang John 3:16, paboritong gospel passage. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him may have eternal life. Paghihiras kan pagkamot nin Diyos sa satuya bilang tao. Asin, yan pagkamot na iyan dahil nagsusupay, padagos na ipinapamalas sa satuya. Asin, iyan ang ladawan na mauot nin Diyos na mangyari man sa satuyang mga pag-iiba, satuyang pakikipagrelasyon sa satuyang kapwa. It's good to love and be loved. Iba po ang pagmati na maski kita dai maninigo na kamutan, alagid kinakamutan. Sarong Aki na subail, alagad padagos na namumutan kan sa iyang mga magurang. It's always good to be loved. Sabi kayang, love conquers all sin. Mayong tao na day pwedeng magbakli kung napapano siya kan pagkamuot kan mga nakatiripon sa iya.
Kaya po namumutan ng mga tugang, magayon na ipagliwat, bako lang na ipagselebrar, kundi ipagirumdum sa tuya ang dai nagsusupay na pagkamuot nin mahal na Diyos na kadaklan na beses nalilingawan ta. There's always a tendency sa satuya na maging makasadiri, maging independent, maging stable na as if day takaipuhan ang satuyang kapwa. Pero bako po yan ang tinutokdo kan Santissima Trinidad. Kundi tinutokdo sa tuya na maging open kita sa lambang saro. Bakong maging exclusive. There's always the tendency, lalo na sa panahon ng krisis, mag-hoard, mag-kamkam kan para sa diri, lilingawan ang nakapalibot sa saiya. Dahil sa paghuna niya, na pag siya napano kan mga bagay na para sa iya magiging stable siya. Pero bako po yan ang ladawan kan Santissima Trinidad. Nagbubukas po, pinapamalas ang pagkamuot, tanganing ang gabos magkaigwa ning buhay sa kapanoan. Magayon po na pag-isip-isipon na ang Diyos ta siring. Kung ang tao o sa modernong panahon, minsan ang permitang naisip iyo ang sadiri. Minsan iyan man ang nagdadaranin kamunduan because we close ourselves to relationships. Kaya sabi ko baga, nagiging kausan ng kaugmahan kung may mga tao na nagmamalasakit sa satuya. And in the same way, siring man ang linalauman sa satuya, tanganing ang pagkamuot na iyanin mahal na Diyos, padagos na magsupay. Saro sa Domingong ini, mantang satuya man na pinagseselebrar ang kapistahan kan Santissima Trinidad. Ini man po ang aldaw kang BEC, Basic Ecclesial Communities. Sa kadaklan po sa satuya, ulo nadangugta na ang Basic Ecclesial Communities na kaisipan o ang saradit na Kristiyanong komunidad. Nasasabutan ko po na dipisil na mag-sink in ining konseptong ini kan simbahan. Mauot ning kan simbahan na maging harani maski sa mga laylayan o sa gilid kan sosyudad. Kaya ini po ang naisipan na programa kan simbahan. Sa iyang kadunungan, narealisar kang simbahan, nakadaklan sa satuya, dawa mga Katoliko, dawa mga Kristiyano, anonymous, bakong magkamiribid sa lambang saro, but sa buhihon, mayo talaga ning hararom na pakikipagrelasyon sa kapwa. Napakadali na maging anonymous sa tahaw kang crowd, sa tahaw ning katahuhan na mayo ning relasyon sa lambang saro. Maski kita nagkakatiripon sa pagselebrar kan Santa Misa, minsan mayo talagang hararom na pakikipagrelasyon sa lambang saro. Kaya ining bagay na ini, sarong ining programang ini, sarong paagi tanganing maisaro ang mga saradit na community to promote relationships among neighborhoods. Ini po ang BEC. Sabi kayan, when a BEC gathers, kung ang saradit na komunidad nagkakatiripon, ang Santissima Trinidad nagkakaigwaning local address. Pinag-iisip ta na ang Santissima Trinidad, yaon duman sa harayo, yaon duman sa langit. Pero kung buhay ang pag-iribahan sa sarong sadit na komunidad na yan, sabi kayan, ang Trinity, bako lang konsepto, kundi sarong realidad
na may local address through the basic ecclesial communities. Isipon ta po na ang satong pag-aabay nagtatabang sa may helang, asin naghihinguha na matabang ang sarong nagsasakit na pamilya, garuman sa nang ang ama yaon dyan nagpapamati kan sa iyang probidensya. Is that not the presence of the Trinity, of the Father in the Trinity in you? Kung ang sarong komunidad nagkakatiripon, tanganing magdangog kang banal na tataramon, asin pinagsasaro ang nag-iiriwal na pag-aabay, day nagkakasarabutan, no? Pero eventually sa paagi kang tataramon, na po na ninda na mag-reconcile. Bako daw po yan pagpahiling kang nakakaumay na presensya kan ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. After all, si Jesus po na padigdi, tanganing ipagsaro kita, ipag-reconcile kita sa lambang saro. Because yan pag-iriwal, permisa na pong yaon yan dyan. Alagad yan matapos hanggang day kita magbalik sa kagurangnan, hanggang day kita magpatawad, hanggang day kita maghinguha na kung ano ang na sabuton ang ginibo kan sa tuyang kagurangnan. Kung ang sarong estudyante kung ang sarong grupo nagtabang sa sarong estudyante tanganing mapaadal, o kaya ang sarong grupo naghinguhan na maribayan ang atop kan sa iyang ang harong kan sarong pobre na haloy nang nagmamauot na masalidahan ang bubong kan sa iyang harong, asin tinabangan ini na maging disente an sa iyang kamugtakan. Bako daw po yan na tunay na pagpamati kan Espiritu Santo na naghiro sa inda tanganing gibuhon an pwedeng isipon kang kinaaban na imposible. So, ini po ang sample how Trinity can become real in our midst. Bako po ining konsepto, kundi ini ang sarong bagay na mauot niya to na mangyari sa satuyang tao. Kaya, ini pong saradit na Kristiyanong komunidad, paagi na dati magkakataid ngunyan, nagmimidbid sa lambang saro bilang pamilya, bilang magturugang. Kaya namumutan mga tugang ang liturhiya, urog na ngunya na Domingo, nagmawawot na pagtawanin tulay ang mahiwas na sabita gap o espasyo mapapadapit sa konsepto kang Trinidad asing kang tunay na realidad kan mga tao sa tuyang komunidad. Iniimbitaran kita na sa tuyang i-examinaron ang sa tuyang iribahan sa satuyang komunidad, sa satuyang pamilya, sa satuyang pinagtatrabahuhan, kung ini tunay na naglaladawan kan Santissima Trinidad. Kung ang kinaban po, yaon ang pagkakabaranga o kaya mauot ang uniformity, ang Santissima Trinidad, ang buhay po kan Santissima Trinidad sa baagip kan BEC, nagseselebrar asin nag-aapresyar kan manlain-lain na regalo, talento o karahayan nin lambang saro. Day kay po na kita maging pari-pariho, alagad dapat ma-appreciate niya to ang giftedness kan lambang saro. Kaya namumutan na matugang, ipamibi niya to unyan na ang satuyang komunidad, bako sa lang katiripunan, kan mga taong mayong pagkamid bid sa lambang saro, kundi
tanganing tunay na maging sarong pamilya. Masasabi niya to na kita tunay na komunyon o pagkasararo kung sa tuyang hinihinguhan na isabuhay ang pagkasararo kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Luway-luway niya tong bakulang sabuton an iribahan o relasyon kan Santisima Trinidad, kundi hinguahon niya to na maisabuhay niya to ini sa satuyang oro-alaw na pagkabuhay, sa satuyang pakikiiba, sa satuyang kapwa. And in that way, ang mensahe kan Ebanghelyo ng pagkamot, tunay na maging realidad. Amen. Matindog na po kita gabos asin ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Tutulog ako sa Diyos sa mga kakamhan, at ang kanay asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking buktong niya, kaguranan ta. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo, huminilig sa mga gadan, kaligutulong alda, na buhay liwat hale sa magagara, suminaka sa kalangitan, at tutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, aleduman mamalik sa pagkuko, mabuhay asin mga gada. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, buhay na laing kasagutan. Bilang komunidad na sararo sa pagtubod, paglamas ng pagkamot, magdulo kita sa Ama, asin idulot niya to sa iya ang satong mga pangangaipo. Ansimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magharubay kan sarong totoong Diyos, sa saindang pagiging maimbod sa kabuotan kan Ama, masinunod-sunod sa mga katukdoan ni Hesu Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang nagbubunyog na pagkamuot kan Ama, Aki asin Espiritu Santo,
magdara sa mga kanatad sa pagkasinarabotan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagpapusog kan sa tong pagkamuot sa misteryo kan Santisima Trinidad, magtalubo kita sa pagpahalaga kan sa tong padudumanan, susog sa pangapodan kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga maedad na, mga nagsusulo-solo, asin mga nagehelang, maranga asin mapakusog kan mga nagtatabang, asin nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga katuod niya tong gadan, magugma sa kapanoan nin buhay sa langit nun, nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. O Diyos na makakaman, sa imo kami nabubuhay, sa imo kami naghihiro, tabangi kaming magtalubo araw-aldaw sa imong kadunungan, katotohan asin pagkamot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Tindog po. Magpamibig ka matugang, tangani asako sa sindong atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akuan manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami sa pag-apod kan sa imong ngaran,
pabanalain ning mga atang kan sa mong paglingkod. Asin huli kayan kami man sana, gibuhang daing sagkod na atang sa imo, o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas, nadana si minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Takaibakan bugtong mong aki, asing ka na Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro, bakong sa pagkasararo nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi dapit sa imong kamarawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo. Nasasabutan ming daing pagkakaiba, tanganing sa pagpahayag kan tunay asin daing kasagkuran na pagka-Diyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasararo sa esensya, asin ang pagkapantay sa kadakulaan. Kaya nag-uumaw ang mga angeles, asin arkangheles, pati ang mga kirubines, asin serafines, daing untok na nagkukurahaw araw-aldaw, sarong tingog na nagsasabi, Diyos nin mga upo, Diyos nin mga upo, ang langit asin dagat, panukan si mong kamurawayan, Kaladan ang minaligid, sagaran kan kadurangan, Osana, Osana, sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagan ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwasya ning tinapay as pagpasalamat, binaki na sin tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos as magkakan kaini, tenian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na sabi, magako ka magabos sa mag-inom kaini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanan na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kaan pagtubo, pagkagatan mo
kagurangan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, napa Kaya kami nagroromdom ka sa iyang pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig ko mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Sa iring man, ginom naman sa iyong pagkahera, kan sa mga tugang na nagturog sa paglawam kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen ay naakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong sa Jesu Kristo. Uli-uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Niamo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang sabong kakanon sa arualda, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa sabong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa buya, asin
kasugo, kundi agawak kami sa maraot. Agawa kami sa gabos ng maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, Jesucristong kagurangnan ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong makasaalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkagnig o na siya magkatirip asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo, kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace be. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kawi kami. Maluhod po. Uyan, Kodero kan Diyos, ay nagpapara ka makasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan.
Maluhod po kita gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang nagin pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, bagoha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Gibuha kaming simbahan na sinudal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madaramilugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo, sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sanang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod, para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Matindog po kita gapos. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, ang pag-ako kaning sakramento, asin ang pagpahayag kandaing kasagkuran, asin banal na Trinidad, asin kandai masiblag na pagkasaro, kay ni mansana, magwara sa mo, kan kaligtasan ning hawak asing kalag, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita gapos. Inot po sa pagselebrar niyato kan BEC Sunday o SKK Sunday, ang second collection po para sa suporta niyato sa programang inikan sa tuyang Archdiocese sa pagmukna kan mga saradit na Kristiyanong komunidad. Ikaduha po, padagos po ang enrollment sa Holy Cross Parochial School, ang burukasan po kang klase sa petsa 15 kang Hunyo. Nabanggit naman po sa poon kang misa na sa kanakaaging Domingo pinag-anunsyar niya mo na igwa kita ning pagbisita sa inurugan sa pizza size na kuta yun masalida kang penitential service alagad nakiulay po ang asosasyon kang Angustia na sa pizza 15 sa kaaldawan mismo kan pagrumdom kan pag-abot ni inang Angustia digdi sa Nabwa. So instead kayan misa na lang digding simple sa 15 tapos mabisita sinda duman sa inurugan. Kaya dagos man po giraray ang penitential service pagkahapon. Mayo na po kitong pagkaaga sa pizza size siring sa pinag-anunsyar ka nakaaging Domingo. Salamat po sa mga social services committee chairpersons kan barangay sa pag-attender kang ginibong training seminar kan nakaaging Biyernes. Ini po huli sa tabang kan social services kan sa tuyang parokya bilang pag-aandam niya to sa mga kalamidad, maging andam ang mga barangay sa siyempre sa pag-abot kang tiguran
So pakusugon po niya to ang pagtarabangan sa satuyang barangay asing komunidad urog na sa mga panahon ng kalamidad. Ikaapat po, ginibuman kan Martes ang pagtiripon kang mga financial councils kang vicariate. Salamat po sa mga nag-atinder kang nasabing pagtiripon. Ngunyan pong simana o sa sunod na simana, baralikan naman po ang mga seminarista niya to sa seminaryo pagkatapos kang halipot na bakasyon as in apostolate sa ibang parokya. Kaya po padagos niya itong ipamibi ang satuyang mga seminarista as in padagos kitang magpamibi sa pagdakol nin bukasyon sa satuyang parokya. Minsan digdi sa satuyang parokya aramta na si Father Joseph comes June 15 ma-transfer na po siya duman sa iyang bagong destino sa Gihalo, Karamuan. Alagad mayo pa pong kasalida dahil sa kulang po ang padi. Kaya challenge po yan sa tuya na masimbagan ang mga pangangaipo, espiritual kan sa tuyang parokya. Kaya ipagpamibi po, ibali nido po sa pagpamibi ang mga hobines na sana magsimbag po. Irayo sa mga kaulangan, tanganing makapagsimbag sa indang pangapudan. Aram ko po na igwang mga nagmamauot na maglingkod sa mahal na Diyos sa paagi kang bukasyon sa pagpadi as in reliyoso. As in, panghuri po, si mga nagseselebrar kang kumpleanyo, maglakaw na po digdi pa inutan para sa pagbindisyon. Magday na po masupog, magdigdi na po, as in, si iba magtindog na po para sa paghuring bindisyon. Birthday celebrants po, magdigdi na po sa inutan. Digdi na po. Siguro kung kamo po ang ma-celebrate naman kang birthday sa mga maabot na aldaw, mas the best po kung medyo sa inutan kamo magtukaw, tanganing mas madali po. Ayo po. Sigurado pong biblisan kamo, kaya tanganing makapag tulos kita. Di po kamo masupog. Maugma po kamo na tinao sa Indo ni mahal na Diyos ang biyaya nin buhay na ini. No, siguro I'm sure happy ka mo na pinagwara sa Indo ang halawig na buhay. Mamibi kita. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na sa kinaban, idinulot niya mo ang samong pasasalaw sa pag-umaw para sa imong regalin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mo nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo as in nagpapasalamat sa regalin buhay as in pamilya. Sangkuban mo sindakan sa iyong presensya asing grasya tanganing padagos sinang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda sa pakabanala siring man sa dang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon kahilangan, asin ano man nakatibaadan tanganing mabuhay sinda na maninigo sa imong atubang. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Pahabol na anunsyo po, dahil malingawan nyo yan na hapon po itong coronation kan mga Reyna Elenas Niato asin isusunod ang misa oras na alas 4 asin ang sagala pagkatapos kan misa asin kutilyon sa pagkabanggi. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan anama sinanaki asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith